Документ тӑрӑх ҫурт пур, тӗрӗссипе вара таса уй. 100 кодексӗпе килӗшӳллӗн ҫурт ларакан лаптӑка патшалӑхран муниципалитетран ҫӑмӑллатнӑ майпа илме май пур. Хӑшӗ-пӗри патшалӑх пулӑшӑвӗпе ултавлӑ майпа усӑ курма хӑтланать. Росреестр ӗҫченӗсем ҫакӑн пек тӗслӗхсене тупса палӑртас тӗллевпе рейда тухрӗҫ. Шупашкар чиккинчи Чантӑр ялӗ тӑрӑхӗнче документсем тӑрӑх 95 пурӑнмалли ҫурт пулмалла. Анчах кунта 12 ҫурт кӑна ларать. Хӑшӗсене туса пӗтермен. Ҫакӑнта вара пахча пулмалла. 600 тӑваткал метра арендӑна илнӗ. Анчах ҫӗрпе усӑ куракан ӑна йӳнӗ хакпа илес тесе кунта строительство пуҫланӑ тесе пӗлтернӗ. Анчах ҫӗр инспекторӗсемпе геодези ӗҫченӗсем лаптӑк ҫинче нимӗн те курмаҫҫӗ. Тепӗр лаптӑка пурӑнмалли ҫурт ҫӗклеме уйӑрса панӑ. Аренда вӑхӑчӗ тухса пынӑ. Ҫавӑнпа ҫӗрсӗр юлас мар тесе ҫын ҫурт тунӑ тесе ӑна регистрацилеме хутсем тӑратнӑ. Техника паспорчӗ тӑрӑх вӑл пурӑнма хатӗр. Анчах кунта иккӗленӳ сӳксе тухнӑ. Ҫурта кӗске вӑхӑтра туса лартнӑ. Лаптӑкӗ 18 тӑваткал метр кӑна. Ҫумӗнче хушма ҫуртсем те ҫук. Вырӑнта вара пурӑнма юрӑхсӑр ҫуллахи пӗчӗк пӳрт ларать. Аукциона тӑратсан ҫӗр хакӗ пӗр миллиона яхӑн кайса ларать. Пурӑнмалли ҫурт лартсан вара ӑна 100-150 пин тенкӗпе е тата йӳнӗрехпе илме май пур. Ҫакӑн пек саккуна пӑснине пур чухне палӑртма ҫӑмӑл мар, мӗншӗн тесен кадастр инженерӗ ҫурта пурӑнма юрӑхлӑ тесе палӑртать. Малалла йӑлтах хут шайӗнче пулса иртет. Хальхинче лаптӑк ытла пӗчӗк пулни, унта ҫурт лартма май ҫукки ҫеҫ тӗрӗслев ирттерме хистенӗ. Малалла ӗҫе прокуратура тӗрӗслӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев.